Kita' taniyu na in kahalan taniyu bihaun, economic crisis. In tau kiyugdan financial crisis. Sambil pagkaun, hati niya, kasigpitan na sila. Ha Amerika, kaingatan niyu ra ka? In hambuuk tau, owner siya sin upat sasakatan, atas niya hipagdagang, bang man siya makaun. Biya' ini kahalan. Na, in sakit ini kimugdan pa hula' Muslimin. Pasal, dayn ha manga sabab yadtu, way na nila tiyunay in pagtimbang kaadilan. Yadtu in panagnaan. ولا نقض قوم عهد الله وميثاقه إلا سلط الله عليهم عدوا من سواهم. Bang in manusiya', in Muslimun, way na nila iyagad in piyagjanjian nila iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sara' itunay, subay itunay, patunay kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, papagmandaun na kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in satru' nila. Mawn kanila. Pagbaya'-bayaan na kita. Subhanallah. Kimugdan na katu' in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولكنكم غثاء كغثاء السيل. In kaawnan niyu biya' sin sapantun, amu in gutha, laung sin manga ulama in gutha ini bukal. Na, biya' yadtu. In bukal yadtu bang di' katiyu'-tiyuan, busta. Biya' yadtu in hal sin Muslim bihaun. Pasal sin way na iyagad taniyu in sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, سلط الله علينا عدوا من غيرنا. Piyapagmanda' na katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa' duun. ولا منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء. Bang in manga Muslimun, di' nila na ipagtunay in zakat sin pangalta' nila, di' na sila datungan ulan, ulan rahmat. Dayn atas langit.